Cov nom cov tswv uas nyob rau lub 30 xyoo 2022 Hmoob Fresno International New Year. Kuv xav ua tsaug rau Teen Pageant 2022, tag nrho rau kuv cov, tag nrho rau ib cov videographers and photographers and everyone who volunteer and help for the pageant 2022. Xav kom mej lug rau ntawm sab xis no peb thaij daim duab ua ke na, ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau na, peb cov ntxhais nej rov qab mus rau nram sam thiaj, nram qab sam thiaj tau. Es ho yuav mus thaij duab ncig rau sab tod los mas ho mus thaij dua na. Ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus huv tib si na, peb qhov program ntxhais nkauj ntsuab xyoo 2021 22 los xaus li no, ua nej sawv daws tsaug. Xab niaj lwm xyoo coj nej cov ntxhais tau sib tw na, peb npaj siab tos na.